Nini Yapri Subraino Yaphardi, BINI THANI BWKHA HAIKHE NONO CHUBANAI. duduru muduru wngwi phai phuru Nwngno swrang rwkha ano nini sukmani mari phunukjadi Hakhe ano naislenai lachithwng Twmani hmmm Subraiyung nwngse ano chubawi phaio te ani BWKHA gochang rubo ang khasiya wngwi glaiwi tong phuru Subraiyung nwngse ano sosawi lama hamyani katrwi lama kaham phunuknai Subraiyung le busukse maya gonang nini hamjakma busukse gobang sawi sabaya nahuwi nukhorya Subraiyung nini hamjakma hai angbo buino hamjak sukmana bangwi ano fan ready Subraiyung fan ready Subraiyung fan ready Subraiyung hamjak male busukse kotor kuar nini hamjak mano tabogle angbo sikhaba Subraiyung phurunga te dage ma tuino tongsinai ang ani langma tongsak nono LOBMUNG tongsinai hamya chaya te kaham phuru bo nono LOBMUNG tongsinai sengsar kotor ma asu borok gobang hani buskango nini kochoma kaham pinani ani fan geri nini LMT suar ani sakawo kublim klaiwi jadi kublim klaiwi